Här President, och Dammen an Hären Deputéierten. Villmools Merci dem Här Boonen fir säi ganz detailléierte schrëftlechen a mëndlechen Rapport. Ech entschëllege mech beim Här Fayot, war ee Moment eraus, och als misst ëmmer sinn, heiansdo d'Hänn wäsche goen, dowéinst hunn ech Iech net do nogelauschtert, mee dat war net aus Respektlosegkeet par rapport zu Iech. Ech hunn awer alles matkrut, well dat héiert een och do op der Plaz. Dat war e Cas de force majeure, Här Minister. Jo, absolut. An och esou héiert een awer alles, wat gesot gëtt. Ech hunn net eleng mam Grand-Duc geschwat, mee och mat mir. An dat hunn ech also alles matkrut gehat. Also, mee trotzdem awer nach meng Entschëllegungen dofir. Mee jiddefalls sinn ech ganz frou, dat D'Chamber an senger grousser Majoritéit, ech hat net no honnertprozenteg matgekritt, den adr stëmmt och d'Gesetz mat, oder? Jo, maja, dann l'Unanimitéit, d'ADR, voilà, maja, d'Unanimitéit dann kéinten hunn fir deen heite Projet de loi, dee mer jo scho virun engem Joer déposéiert hunn. An ech ginn elo net méi nach eng Kéier op alles an, wat esou laang gedauert huet. Et ass elo endlech den Zäitpunkt ukomm, wou mer kënne stëmmen. A mir hunn jo och enke profitéiert doduerjer, dat mer d'Tripartite haten, fir dann och déi Aiden mat ze integréieren. An ech muss och soen, de Statsrot huet dunn wierklech ganz séier deen Avis gemaach gehat, fir dann deen Amendement, dee mir eraginn hunn, kënnen ze liwweren, dat Dir haut an der Situatioun sidd, fir kënnen deen Text hei ze stëmmen. Mee wierklech explizit e grouse Merci fir déi unanime Ënnerstëtzung. An alles, wat hei gesot ginn ass, mengen, dat kann een natierlech och verstoen an dat héiere mer och. En Text ass jo ni, an e Regime ass ni eppes, wat perfekt ass. Et ass een, deen jo schonn e puer Joer um Bockel huet. En ass schonn och e puermol ugepasst ginn an e wäert héchstwahrscheinlech och nach musse weider ugepasst ginn. Et ass och eng Motioun déposéiert ginn, wou déi och quasi bal all Mënsch ënnerstëtzt, déi fuerdert, dat mer solle schonn eng Kéier a 6 Méint kucken, wou mer op der Ëmsetzung vun de Mesurë sinn, an spéitstens awer enke no 12 Méint. An natierlech solle mer dat maachen. An och déi Suerg, déi geäussert ginn ass hei vu verschiddenen Deputéierten, a mir hunn och net méi spéit wéi haut nach eng Kéier en bësse méi detailléierte Prise de position vun enger Organisatioun, déi an dem Naturschutz sech asetzt, krut. Mir konnten dat natierlech net am Detail scho studéieren, mee déi och den Accent leet op déi sozial wéi gerechte cibléierten Ënnerstëtzung vun deem Deel vun der Bevëlkerung, déi vläicht am Moment nach net esou an Usproch kann huelen, deen heite Regime. Haaptsächlech gëtt et jo do ëms Locatairen. An do wëll ech awer eng Kéier soen, et gëtt am Kader vum Klimasozialplang jo och eng Etüd gemaach, an déi ass elo amgaang gemaach ze ginn, mat engem auslänneschen Institut zesummen, déi nennt sech Enjeux locatifs vun der Transition écologique oder Transition énergétique, fir eben eng Kéier genau ze analyséieren, firwat, wat sinn d'Barrièren, déi bestinn, dat mer net méi Leit, déi Appartementshaiser, déi lounen, respektiv d'Proprietäre vun deenen Appartementer dozou kréien, fir dann och déi Subsiden ze froen, respektiv d'Efforten ze maachen, fir ze energetesch Sanéierung ze maachen, Wärmepompel ze installéieren. Dat ass e ganz wichtegen Aspekt, well, zum Rappell, dat ass Iech bekannt, ech mengen, et ginn dräi Haaptpilieren, op déi déi grouss Klimapolitik vun der Europäescher Unioun opgebaut ass. Dat eent ass déi energetesch Transitioun, An déi ökologesch Transitioun an natierlech d'Kompetitivitéit, déi ekonomesch Kompetitivitéit mat ze garantéieren an natierlech déi sozial Gerechtegkeet, déi Just Transition, keen lénks leien ze loossen, déi muss integral Bestanddeel dovunner sinn. Also wäerte mer och nach mussen eis méi am Detail mat deem doten Aspekt beschäftegen, fir ze kucken, wou de Regime eventuell, an net nëmmen deen heite Regime, aner Regimmer mussen ugepasst ginn. Awer och nach eng Kéier zum Rappell, dat jo déi Top-ups socialen vum Klimabonus bestoe bleiwen, déi et gëtt iwwert de Logementsministère fir da Proprietären, déi net esou en héicht Akommes hunn, fir dann déi nach eng Kéier kënne souguer bis zu 100 Prozent vun deem Klimabonus nach eng Kéier zousätzlech kréien. Ech mengen, et variéiert tëschent 10 an 100 Prozent jee no Akommes. Déi wäert natierlech bestoe bleiwen. A mir wäerten do och an enkem Austausch bleiwen, natierlech mat Iech, der Chamber, mä op der aner Säit och mat den Acteuren aus der Zivilgesellschaft. Och ass et esou, datt mir jo enk zesummeschaffe mat der Klima-Agence an och enk zesummeschaffe mat zum Beispill den Ordre des Architectes respektiv mat den Energieberoder. Dat maache mer direkt, Vertrieder vum Ministère mat hinnen, respektiv iwwert d'Klima-Agence, fir ëmmer erëm ze kucken, déi de Barrièren ze identifizéieren, déi um Terrain bestinn, fir nach méi séier kënne virun ze kommen, besonnesch an der energetescher Sanéierung vun de Wunnengen, wou mer nach net do sinn, wou mer misste sinn, mee wou mer elo mat der heitegem Projet, wou mer de Regime eng Kéier upassen an eng Kéier d'Montants zolidd an d'Lut setzen, wou mer da kënne méi séier virukommen, fir eis Ziler ze erreechen. Dat ass also elo ee weider grouss Etapp, déi mer huelen. An et ass net nëmmen déi Montant, déi mer an d'Lut setzen, déi enke substantiell awer an d'Lut gesat ginn, déi wichteg sinn, mee et ass och d'Prefinanzéierung vun der energetescher Sanéierung respektiv vun de Wärmepompelen ab dem éischten Januar d'nächst Joer, déi soll spillen, vun deem mer eis vill erwaarden, zousätzlech zur Prefinanzéierung, déi schonn existéiert vun de PV-Anlagen, zousätzlech zur Prefinanzéierung vun dem Mobilitéitsbonus, deen nach muss gestëmmt ginn, héchstwahrscheinlech dann elo am Hierscht, dee sollt den éischte Januar och ulafen, zousätzlech zu dem soziale Leasing vun den Autoen, wou mer dës Woch wäerten Dépôt maachen, also wou mer wäerten an der Regierung doriwwer diskutéieren, dee wäerten do unhuelen, da kënne mer an d'Procédure législative ginn an da kéinte mer deen och am Hierscht hei diskutéieren, respektiv kënnt Der en da stëmmen an dee sollt dann och den éischte Januar a Kraaft trieden. Dann hu mer awer e gesamten Dispositif schonn emol en place gesat vun op der enger Säit Subsiden, op der aner Säit méi séier déi Subside kënnen ze kréien, méi onkomplizéiert kënnen déi Subsiden kënnen ze kréien, soudatt déi einfachsten Aart a Weis ass, déi einfachste Manéier fir ëmzeklammen. Dann hu mer dat en place gesat an dovunner versprieche mer eis nach eng Kéier en zolitte Schub an der ganzer energetescher Transitioun. Den Här Fayot hat d'Fro gestallt, och zu Recht, wéi vill Dossiere leien am Ament nach do, déi nach net opgeschafft sinn. Mir hunn eng ronn 2.000 Dossieren, déi am Ament do leien. Do sinn awer nach der aus dem ale Regime dobei. De Gros dovunner sinn d'PV-Dossieren, déi, déi nach klassesche Subsid froen, net iwwer Prefinanzéierung. Do war jo e ganz grousse Retard. Do war e Retard, deen huet nach bestane bis viru e puer Méint, huet een 13 Méint an der Moyenne gewaart. Do si mer awer entretemps mat den Efforten, déi gemaach gi sinn, well mer enker zousätzlech och mat externen Entreprisë konnten zesummeschaffen, fir d'Dossieren ze traitéieren, elo erofgaangen op eng Moyenne vu fënnef Méint, esouguer bal ënner fënnef Méint. An d'Zil ass et, nach weider natierlech do erofzegoen, idealerweis dann een an Zukunft och da fir deen heite Subsid dann ee Mount nach héchstens brauch. Mee Stand haut leie mer dann do bei ronn 5 Méint. A bei den Assainissement énergétique, do ware mer nach bis viru e puer Méint bei 5 Méint, wéi een huet misse waarde fir ausbezuelt ze ginn. An do hu mer et awer elo scho erofkrut op ee Mount. Also dat sinn awer schonn zolidd Verbesserungen, déi gemaach gi sinn. An dat ass och den Usproch, dee mer hunn, fir dat een, wann een eppes eragëtt, een och net laang muss waarde bis een da seng Hëllef kritt, respektiv d'Prefinanzéierung, déi engem erlaabt, net méi musse Sue fir ze strecken. An dat sinn also déi Dispositiven, déi aus eiser Siicht eraus, an ech mengen, dat deelt Der, kënnen nach eng Kéier substantiell dozou féieren, dat mer no vir wäerte kommen an eiser energetescher Transitioun, an der ökologescher Transitioun. An en anere ganz wichtege Punkt fir dës Regierung war, dat mer lescht Joer dee Projet de loi déposéiert hu mat dem Bekenntnis dozou, dat mer e wëlle gäre bis un Enn 2030 respektiv 35 verlängeren, also wäit och iwwert d'Mandatsperiod vun der heite Regierung eraus, mee virun allem och, well mer domadder e kloert Bekenntnis maachen, dat mer eis PNEC-Ziler gäre wëllen erreechen. An déi éischt grouss Etapp ass jo 2030. Dono muss mer schwätzen, fir bis 2040 ze kommen. Dofir war eis wichteg, dann och dee Regime bis dunner ze verlängeren. Et ass hei schonn e puermol vun Deputéierte gesot ginn, dat gëtt eise Matbiergerinnen a Matbierger an Entreprisen eng Planungssécherheet, eng Perspektiv, déi net ze vernoléissegen ass. Den Här Fayot huet dat richterweis och ervirgehuewen. Dat gëtt och en Incentive fir déi Beruffer, fir déi ze stäerken, fir méi Leit unzezéien, well dat sinn haut schonn wichteg Beruffer an nach vill méi an Zukunft. Dat ass dann och Talent Attraction iwwer esou e Wee, dee mer kënnen hei zesumme maachen. Also ech mengen, dat ass e ganz wichtege Punkt bei deem heite Projet de loi. An dann eng Rei nei Subsiden, déi bäikomm sinn, notamment déi vun der Begréngung vun de Diecher, Begréngung vun de Fassaden, awer och dem Home Energy Management System, dee wichteg ass. Ech mengen, dass elo dëser Deeg verständlecherweis, wou mer déi Hëtztwell erlieft hunn an och elo nach a waarmen Deeg dra si, ganz vill iwwer Adaptatioun geschwat ginn, wat gutt ass, dat do vill driwwer geschwat gëtt, wat gutt ass, dat der vill sech elo Gedanke maachen, wat kënn ech da maachen. An dat gëllt fir de Private genau esou natierlech wéi Fir d'Gemengen, de Staat muss awer soen, dat wierklech déi meeschte Gemenge jo matmaachen bei engem Naturpakt, bei engem Klimapakt, sech immens do dru ginn, selwer Pläng opstellen, wéi se kënne méi begréngen, méi resilient och ginn an och vill Entreprisen déi Efforte maachen. Et ass mer ëmmer wichteg, dat an de Mëttelpunkt ze stellen, dat scho ganz villes ënnerwee ass an dat nach weider natierlech muss de Wee gaange ginn konsequent. Also hu mer ganz vill iwwert d'Adaptatioun geschwat. An engems däerfe mer net aus den Aen verléieren, d'Mitigatioun, dat heescht, wa mer wierklech och mussen dofir suergen, dat mer d'Zäregasemissiounen erofkréien. An dat heiten ass e Regime, deen hëlleft, fir dat mer kënnen d'Zäregasemissiounen erofkréien an natierlech och nach eise Matbierger a Matbierger, mee och eis als Kollektivitéiten erméiglechen, fir manner ofhängeg ze gi vun Importer vu fossillen Energien, déi mir net an der Hand hunn a wou mer dann vu Regimmen ofhänken, déi eis domadder kënnen ënner Drock setzen an all Uelegschock, deen domadder entsteet, ass och e Präisschock hei direkt fir Lëtzebuerg an huet seng Konsequenzen, besonnesch natierlech fir déi vulnerabel Stéit a Persounen, mee eis och als Gesellschaft. Dat heescht, mir maachen eis och domadder nach e Schratt méi onofhängeg. Dat gëtt alles mat deem heite Regime mat gehollef ze stäerken. Et ass net d'Zauberléisung fir alleguerten déi Erausfuerderungen, déi mer unzegoen hunn, mee et ass en essentiellt Element dovunner. An dowéinst, wéi gesot, sinn ech ganz frou, datt mer déi breet Ënnerstëtzung hei kréien. Ech wollt awer och nach trotzdem ee Wuert soen zu dem vläicht Kritik, hei géif gespuert ginn. Also hei gëtt sécher net gespuert. Ech hunn an der Kommissioun déi Zuelen oppe geluecht. Dat soen ech och ënnert den Aen vum Finanzminister, wou eng exzellent Finanzpolitik mécht, well virdrun ass gemengt ginn vun Deeler vun der Oppositioun, et wär keng gutt Finanzpolitik. Mee dat ass eng ganz Viraussicht. Dat huet de Här Meisch net esou gesot. Den Här Meisch huet sécherlech net gesot, do géif keng gutt Finanzpolitik gemaach ginn. Op jiddwer Fall ass et eng gutt Finanzpolitik gemaach gëtt, déi viraussiichtlech och kuckt, datt mer eis Staatsfinanzen am Grëff hunn. An dat ass natierlech alles diskutéiert gi mam Finanzminister. Déi Ausgabe sinn do an engem Pluriannuellen ageschriwwen. An dat ass d'Ambitioun vun dëser Regierung, fir dann och an deem heiten Domaine, an der energetescher Transitioun kënnen vir ze kommen. Dofir sinn déi Moyenen dann och deblockéiert an zur Verfügung. An dofir gëtt hei net gespuert. Dat ass ganz kloer, dat ass e Fakt. A wann een déi Zuele kuckt, déi ech Iech do presentéiert hat an der Kommissioun, déi weisen dat och, dass mer néierens bis do, wann Der eng 14 Kilowatt Wärmepompel, geothermesch fonctionnéierend Wärmepompel installéiert hat, dann hate mer 12 Demanden, déi hunn an der Moyenne e Subsid krut vun 18.000 a mir ginn elo do an Zukunft e Subsid vu 15.500, kënnt zwar elo nach eng Kéier den Top-up vun 2.000 Euro dobei während den nächsten annerhallef Joer, da si mer also e bëssen do manner. Awer soss si mer an der Moyenne driwwer, well dat wat ausschlaggebend ass, sinn déi meescht Demanden, déi erakomm sinn. Dat sinn awer nun eemol déi Wärmepompen tëschent 10 a 14 Kilowatt an déi Loft a Waasser bedriwwen. Do ware mer bei 1.188 Demanden an do luch an der Moyenne de Subsid bei 10.000 Euro an d'Moyenne vun der Investitioun war bei 32.000 Euro an an Zukunft kritt een do ee Forfait vun 13.500 Euro a souguer elo annerhalleft Joer laang nach 2.000 Euro méi, dat heescht vu 15.500. Dann hu mer also 3.500 respektiv 5.500 Euro, déi mer méi ginn, wéi dat bis elo de Fall ass. Dat ass aus den Zuelen hei ganz kloer eraus. Also kann een net soen, mir géife spueren oder et géif manner, mee et gëtt méi an Zukunft, gëtt substantiell an d'Lut gesat. Dat ass wichteg ze präziséieren. Ech gesinn, datt d'Madame Welfring sech gemellt huet, fir Iech eng Fro ze stellen. Här Minister, wëllt Der déi elo direkt beäntwerten? Dofir hunn ech mech elo ënnerbrach. Okay. Villmools Merci, Här President. Merci, Här Minister. Ech hu just eng Fro. Do hutt Der elo, ech hat jo virdu a menger Ried gesot, datt ech kennen déi do Zuele jo an do hate mer och schonn driwwer geschwat, Dat sinn op enger Säit d'Moyennen, déi Der vergläicht mat Maximalmontanten, an dat ass schwiereg. Dat sinn, dat sinn dat, wat déi Leit kruten. Jo, jo, Dat mee ass. Du hues grad grad selwer gesot, et waren der Moyenne esou vill Jo, an mee do sinn dat, dat sinn d'Maximalmontanten. Dat déi heescht, ech, selwechten ech. Déngen, dat sinn mat 10.000 an dat ass alles Ech wëll agerechent, just wat déi drop kruten. hiweisen, also ech hoffen, dass dat do richtig ass, dass mer an Zukunft do wierklech méi Zoulaf wäerten nach hunn fir déi heiten Aiden. Dat ass jo dofir, wou mer och wäerten eng, gären eng, eng Evaluatioun maachen, well dat ass jo d'Zil, dass mer virukommen. Mee dat elo ze soen direkt, dass dat do doduerch méi gëtt, dat kënne mer leider net, well dat effektiv elo hei Moyenne verrechent mat ganz verschiddene Joren, mat zu richtege Et gëtt méi, et gëtt méi, well wann, et gëtt méi, well wann hei 10.000 ass, dann huet vläicht ee bëssen 9.000 bekomm, mee dee kritt an Zukunft 13.500. Dat heescht, et gëtt méi. Et kann déi Ausso net stoe loossen, datt hei ee manner kritt. Et kritt an Zukunft méi. Ech hunn Iech just dee Fall gesot, wou et Riskéiert manner, dat ass dat mat der geothermesche bei de ganz staarken, dee géif bësse manner kréien, mee soss kënnt et dem Schnëtt kritt een hei méi. Et war jo eist Zil fir ganz kloer d'Leit méi z'ënnerstëtzen. Dofir hu mer déi Budgeten och krut, well mer gäre wëllen nach en zousätzlechen Incentive jo ginn, fir ze kucken, méi séier weiderzekommen. Mee wat richteg ass, ass, mir wäerten dat mussen am A behalen. Et muss evaluéiert ginn, ob déi Zuelen dann och an déi richteg Richtung ginn. Do sinn ech jo ganz bei Iech. An dowéinst verpflichte mer eis dann och dozou, fir reegelméisseg mat Iech zesummen d'Entwécklung vun den Demanden vun den installéierte Wärmepompelen duerchzegoen. A mir sinn och oppe fir eventuell de Regime nach eng Kéier punktuell unzepassen. Ech mengen, dat muss ee kënne maachen, well et ass eppes, wat wichteg ass. Wat dat da genee wäert sinn, dat muss mer an deem Moment kucken. Mee elo, mengen ech, si mer awer emol alleguerte frou, dat Dir elo als Chamber haut deen heite Regime kënnt endlech stëmmen, well et si elo e puer Méint an d'Land gaangen, wou keng Demandë konnten traitéiert ginn. An och do nach eng Äntwert op eng Fro, Also wa mer elo haut den Aval kréie fir den heite Projet de loi, da wäert iwwert de Summer déi alleguerten opgeschafft ginn. Bei deenen, déi en Accord de principe gefrot hunn, dat sinn der ronn 560, ënnert deem neie Regime géife falen, déi si scho prétraitéiert an déi wäerten also ganz séier kënnen dono eng Äntwert kréien. Da kréien déi den Accord de principe. An déi aner, déi nach do leien, haaptsächlech PV-Anlagen, ma déi wäerten also elo no an no och opgeschafft ginn iwwert de Summer. A meng Beamte soe mer dat, mer wäerten nom Summer dee ganze Réckstand dann opgeschafft hunn. Da si mer also do weiderkomm. Dat ass iwwerall dat, wat mer versichen ze maachen. Also nach eng Kéier Iech alleguerten e grousse Merci fir déi Ënnerstëtzung fir deen heite Projet de loi. Merci.